Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dan, happy birthday to my most handsome nephew, much handsome than me. And may the Lord grant all your heart's desire. Again, happy birthday Dan. Asang pakals, tawag lang ko. Happy birthday, Daniel! Ang wish ni mo dong is you will have a good year ahead as you take another chapter sa imong life, and we wish you all the best in your career, in your love life. All we wish for you is that you will have a great year ahead as you take another chapter of your life, no? Also, we are always praying for your plans nga ma-fulfill na nimo siya. And God bless Dan, and happy birthday. Happy birthday Dong Daniel, ako lamang nga ika great ni ini nga maorasa mao ang taas na kinabuhi ng mga dugang nimo nga ito pray nga dunay panatihon nga nag-ingon nga dili ko na magmatter ang katasoon sa atong edad kun dili ko unsa nato ang atong kinabuhi samtang di ipakita ni pagkatana. So mo na siyang importante nga let us seek God first and everything, di ba? Kaya naman, kung di na ito isik ang Ginoo, maningon nga, unahon na itong Ginoo, ang tanan, idugang ra niya ang imong edad, imong pamilya pohon, imong mga plano. So, hatan sa imong pakanday sa kinabuhi kung unahon na itong Ginoo sa atong kinabuhi. So, God bless and happy birthday. Men! Again! No man again! May gabi dong. Dan, happy birthday. Akong wish nimo nga mahimo pa ka nga magmalampuson sa imong mga tinguha, sa imong pagkabatanon, pugihan kayo ka. Nya daghang kay kag pangandoy ang akong kuan nimo nga mahimo kang ma-successful sa imong mga plano. Nya kung mahimo na niya ka nga doon na kay pamilya, doon na kay pundasyon sa imong kaugalingon. Ako nimo nga mag-happy ka lang, happy birthday, o God bless. Hi Kuya Dan, happy birthday Kuya Dan. Ang wish nimo Kuya Dan is, di ba na mo jud ka sa imong kingkoy nga personality o pagka witty makahatag og jokes, pero ang akong wish for you is how it would be nice, or how I wish ang mga nagpalibot nimo karon sa imong kinabuhi is nakita or nailhan ang pagka ikaw kung unsa ka maghatag og care ngadto sa imuhang family, isip family. Kay nahinumdom lang pud ko atong higayon nga kinahanglan ko og magpahinumdom sa ko akong unsa ay ko ka valuable o unsa ko ka lovable as a person. So isa ka sa mga naghatag og pahinumdom ato tong katon ako nga chapter sa ako ang life. So ang wish pod nako wala koy lain handumsad is ang success ngadto sa imuhang mga gina-aim karon sa imuhang kinabuhi, o ang imuhang safety Kuya Dan. Og happy birthday and God bless you.
Happy birthday, Kuya Dandan! More birthdays to come. Stay healthy and stay pogi. We miss you. Bye. Happy birthday kay Dandan. Thank you for being our kuya. I wish you a long and happy life. Happy. Happy birthday, Kuya Dandan. We are glad that you are our kuya. We love you very much. I wish you a successful, peaceful life. 네 눈앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 Happiest birthday to my dearest brother. I'm so happy for the man that you have become right now, and I'm still continually praying for your growth in your journey in this life and also sa imong career. I praying you will be able to achieve those things. Just know nga naarang Ginoo to help you, and that He's the only one who can give us the success that we dearly desire. I just want you to know na even though the pressures in life sa ato ang age karon mao gyud makapa stress sa ato but know that we have to slow down and have time with God, take things take everything adto sa Ginoo, give it to God, and He will grant us the desires of our hearts that is also aligned with His will. So I am praying karon sa atong stage dili ta mabalaka kay naara kanon na ang Ginoo to help us and to know na what we can give to Him, He will make it He will multiply it as long as we give it to Him. And know that we love you and we're always praying for you. Happy birthday. God bless. Happy birthday to my firstborn, Mr. Architect Daniel Luis Chavez. Happy birthday, nak. Bahalag pordoy, basta happy lang yapon. In BTC, more birthdays to come, and pag tinarong sa imong kinabuhi, and stay in church or in God. Biya ni God. Happy birthday to you and wish you all the best in life. Ito, bakit pa pala ka malikot ang matilitan? Celebrate for Lord! Ay, nagkakada. Dito na kayo, madistan ka dito eh. Happy birthday! Oh. Happy birthday, Daniel! Taro nga! Usa dandan, Daniel! Dandahan na. Ay, nako. Happy birthday, Daniel! Ang wish, we wish you all the best in your career, in your love life, and in your Mona siya. We wish you all the best for the things that you plan. Sobrang usa na imo nga. Mamihay niya! Mommy! Sorry. TikTok! Tigto atong naputol. Di may binili ko sa para natin dili ko ba. 450 minutes. 1, 2, 3. 455, 6, 7, 8. Dali din. Sige. Sabang mi. Mi, ikaw. Ay, ayoko. Ako mo si mo dong nga bili unta ka mainday. Sa birthday. Happy birthday. Amor. Happy New Year, everyone! Happy New Year! Happy New Year, everyone!